Gdy w latach 60. XX wieku pojawiły się statki o napędzie jądrowym, żegluga północną drogą morską stała się możliwa przez cały rok. Lodołamacze nuklearne wyróżniają się specjalną konstrukcją, spłaszczonym dziobem, wzmocnionym pasem lodowym, ulepszonym bukszprytem oraz systemami zapobiegającymi oblodzeniu. Przemierzając 3-metrową pokrywę lodową Arktyki, lodołamacz toruje sobie drogę, uderzając w lód z prędkością 2 km na godzinę. Dzięki temu inne statki mogą bezpiecznie płynąć za nim. Gigantyczny lodołamacz zużywa zaledwie 45 gramów paliwa jądrowego dziennie, czyli tyle, ile mieści się w pudełku zapałek. Podczas jednej podróży może dotrzeć zarówno do wybrzeży Arktyki, jak i Antarktydy. Co więcej, jedno zaopatrzenie w paliwo wystarcza na 5 lat pracy.